Yebanda sihlalani phansi ke sandlalani phansi yeni nani namhlanje besisebhofolo buya kwaze emagezeni ungena ku ad hoc committee ngoxam ungene kwimadlanga commission ngoxam oxam bebephaqulana bandase namhlanje andiyazi into besikuyo andiyazi noba maniqale ngaphi andiyazi noba maniqale ngaphi nyhani but ke kuzafuneka siqale samo and sizawuqala apha sizawuqala ekutheni wena uzawulike uzawukhomenta uzawusharisha uzawufollowisha because if anditsho aniyenzi you understand so ndizanilinda ke ndinilindile kaloku ndinilindile mgqibeli ke mamelani ke bandasi into yenzekayo uBrown was umde yaba wangena ke kumadlanga commission umphofu unxibe isuti echeke bhanya bantasi kwa ishirt yakhe bhanya ulelo bhayi yava nyani yangena laa nto inxibela suthi ngathi ityali yahlala abo hayi ke nyani wafunga ke uBrown Mokgotsi bayena onguBrown Mokgotsi kwathini aba uthe esazi introducer wandithi che ku crowd wathi wena ungulo wena wathi ndisisaphuselane wena Mindi ndathi ke mna ke prove me wrong ndixelele ungubani so that ndingathi usisaphuselane wathi okay hlala phansi that say less Brown uthi uBrown bandase into nokubana yena ngo-1993 warecruitwa kumkhondo wesizwe yava as informant so kuloo nto ke ukuba irecruitwe as informant during apartheid niyayazi mosilawe guys noba niyazi kuzafuneka nibe ngathi niyayazi ni-imagination you understand so ke lahamba ixesha ke ngoku necareer yakhe yakhula caba after informant ke ngoku uye ube yi-agent ngabo ube yi-contact agent so ukuthi ekhuleni kwecareer yakhe wayi-contact agent yava so uthi ke ngoku during covid or after covid ngela xesha le-PPE tender bandase kudlalwa ngemali imali idlalwa abantwana apha eSouth Africa ngela xesha uthi ke na ke warecruitwa nguGeneral Mfazi ngela xesha uGeneral Mfazi waya kuye wathi hayi man ngenxa yecareer yakho yobumpimpi hayi mandifuna impimpi enkulu so ke ngoku kuzafuneka into nokubana ndikurecruite ndikunikeze ihandler so that ihandler ikuhandlishe but mna ndifuna impimpi because into eyenzekayo kule nto yezithenda nalento yenzeka ecrime intelligence inkulu kakhulu because crime intelligence aba kutyiwa imali ngendlela engacaciyo at that time ke bantase icrime intelligence I think uGeneral Khumalo was already there I'm not sure yava so but crime intelligence ile kaGeneral Khumalo into efuneka niyazile leyo uthi nyani uMokgotsi uthi hayi nyani ndathi dyulukudu immediately ndangena emsebenzini uthi umfazi ke ngoku wathi umzamnikeza ihandler wathi ke na ke uBrown ba no ndinayo kaloku ihandler yam from apartheid so uzafuneka ke ngoku ndisebenzise la handler so kwathiwa kubantwana ndimlibele wethu igama lalabhuti but wethu ayibaleka warrant officer but siyeke mamelani ke so kwathiwa uzawunikwa ihandler entsha wathi ke nake ndinayo ihandler lo warrant officer then ke ngoku kwathiwa okay warrant officer is still going to be your handler but nam ndiza kunika i-co-handler so that le co-handler yazi better noko kuno-warrant officer so that bazosebenzisana so uthi ke na ke uBrown ngokwe-hierarchy ke ngoku yecareer yakhe yena eberipota kubantu ihandler yakhe then i-co-handler yona bebesebenzisana nje xa kukho loo nto okanye loo task efuneka yenzile but iitask zakhe ebezinikwa ngubani ngu-warrant officer okay sharp so ke ngoku uthi uBrown kwaphandwa ke ngoku uthi ubinguye kobephanda ehamba izinto ze-ANC ephanda izinto zezithenda kwathini kuloo nto yakhe yophanda kwafumaniseka uba there is a time apho funeka khona aphande uGeneral Mkhwanazi ndathi hayi wena uthetha ngonkwali yenkosi wathi ndithetha kanye ngayo loo nkwali yenkosi wakho uthi into nokubana ke wathi xa ephanda uGeneral Mkhwanazi wamphanda wafumaniseka yo uGeneral Mkhwanazi utrainwe eAmerica uGeneral Mkhwanazi njengoba ezenza ngathi hayi yena udedicated kwiSEPS oyena muntu amsebenzelayo iCIA ndathi hayi wena Brown hayi wena Brizzy wathi uBrizzy CIA inguye nenkosi le yakwaZulu uMisozulu ne nguMisozulu engathi nguMisozulu inkosi yela kwaZulu bobabini
kwela qala lala tata unanolezi orange that na uthi nangoku wathi hayi Mendi andikagqibi ndisuke mike hayibo usaza nenye wathi unganibuzi nje ba uKat Matlala lona ithini into yakhe uthi ke ngoku uKat Matlala yena wa-introducewa kuKat Matlala as so waxelela ihandler yakhe ba kuzafuneka kukho into zethenda ezingaqondakaliyo so kuzafuneka uzenze close noKat Matlala so that uzoqonda ezinto zethenda you understand hayi fine uthi nyani wasendela inamba uyisendelwa ngolu niyambona mos sibeya wamsendela inamba tyurukudu nanso ke inamba kaKat kwathini hayi nyani uthi naye ke ngoku waphanda uKat uthe kuphandeni kwakhe uKat there was a time uKat was going to Durban obviously bayathetha noKat wathi uKat hayi andizubakho for a meeting or whatever the case is I'm flying down to Durban uthi ke na ke umrhotsi ngalamini kanye athi yena uthi not ngalamini uthi ngala xesha kanye athi yena he's flying to Durban mna ndenza sure I'm driving to Durban and ndizafika phaya day before yena so ngale before alamina flya ngayo uKat to Durban uthi nyani wafika eDurban tyurukudu qala kufika umrhotsi mosikakafika uKat tyurukudu umrhotsi uyafika eDurban uthi xa efika umrhotsi eDurban nyani uKat umrhotsi wafowunela umuntu e-airport bandicela xa kufika uKat apho undixelele yava qaba i-Uber driver so i-Uber driver ke uthi bantase xa besebenza ne-Uber drivers uya ayibuza u-Uber driver bawenza malini ngelanga umuntu athi hayi ndenze 2.5 umrhotsi akhuphe 2.5 ayinike u-Uber driver acheck i-cost ba uKat uphi ngoku nyani uKat wohlika nonkosikazi wakhe bahamba babangena eDurban uthi kana kumrhotsi umsebenzi wami mna pha kwakufuneka ndiyofind out into nokubana who is Kat going to see eThekwini because uKat uthe uya eThekwini to go see umuntu ozamsolvela zonke ingxaki zakhe yava so uthi umrhotsi mna ndandifuna ubona lo muntu uzicaba yena uzawusolva zonke ingxaki uthi uKat wathatha imoto nyani from eDurban ke ngoku from eMhlanga wahamba ke ngoku kuthiwa caba ukanti uya endlini kaGeneral Mkhwanazi mamelani bantasi caba uKat uya endlini kaGeneral Mkhwanazi theka izinto ke ngoKat ya kanti endlini kaGeneral Mkhwanazi badibana and all of that happened uthi umrhotsi mna ke ngoku Mendi ngalamini andibonanga bana uKat udibene nabani pha phike ngoku eDurban pha kwaMkhwanazi ubonile ba uye pha but akayazi ba ufika wadibana nabani pha hayi fine ingabi namsebenzi uthi umrhotsi ke ngoku uzokothuswa i-phone call ke ngoku kaNomkhitsi yava phone call kaNomkhitsi ingena ku-Brown uBrown sebanjiwe i-phone call ingena kuBrown uNomkhitsi sebanjiwe yava uNomkhitsi mosubanjwe ngoMay and then uMkhwanazi wenza i-conference ngoJuly so ke ngoku i-call ke ngoku after i-conference yava uthi ke nakoNomkhitsi ya andiyazi lento ndiyenza ngumkhwanazi kwathini iwesi bendimnika imali ngalamini ndithi kuwe bana ndiyeDurban bendiyonika lo muntu lo imali so andiyazi ngoku lento ayenzayo ba kuthena azawuthetha kanje ngathi kwathini andothuka ndithi hayibo umkhwanazi sesikofumana imali ngoku kulo mntana kumNomkhitsi ninana kuchomna nina nizawuciba kuchomna and akuchomna kutsho uBrown uthi uNomkhitsi ukhuphe izikhuntyu wazinika umkhwanazi akapheleli apho uBrown uthi there is imafia uthi there's something called the police mafia uthi le big five sixelelwa ngayo exist no exister kukho into ekuthiwa ipolice mafia yava uthi ipolice mafia lena Mendi asoze uyibone xa isiza uzayibona seyilapha police mafia ke yoyo Masemula eyocele yeyomkhwanazi nayo yonke lapha iKTT bantase iyani kuba 2 sigqibezele lento yemafia